Bueno, señores, rápidamente. Para cerrar nuestra intervención, vamos a tocar una de las rolas de los temas que estuvimos trabajando todo este año. Una de las melodías que me gusta bastante para ya cerrar la participación de este bonito programa. El número que nos dice para que se lo dediques a aquella mujer que ya te abandonó, que te mandó por allá bien lejos, y le digas: quédate, quédate, mi amor. Vamos a bailar con el sentimiento. Escucha lo bonito. Ahí está para el Yuyo, para el Gus y el Pasa. Vamos agarrando pareja con sentimiento. Ándale bonito. Enamorados. ¡Sale! Ya nos vamos. ¡Brava! Se llama Quédate, mi amor. Así. Pa'l Yuyo, Edre. Pa'l famoso Pablito. Sonido Montecarlo. Para Sonido Titanic, Chucho la voz. Esta noche el Mambey para ti. Bienvenidos. 11 de diciembre en el Tesoro Tula Hidalgo. Sonido Mambey y Che Pablito. Dale bonito. Ándale para el Cerzo. Chicos Crazy. Fue cosa del destino y que nuestro camino. ¿Cómo se llama? Nos encontráramos tú y yo. ¿Cómo se llama el tema? Virgen de Guadalupe, tú que eres como tu raza mexicana, cuida y bendice a los parientes. Es el Lalo, Nacho, Payaso, Pa'l Güero Mix, el perro famoso, Galleta, el Santos, Anaí, Evelyn, el Rosas, toda la banda. Esta noche con sentimiento, para el famoso Rosas, todos los parientes forever, orgullosamente Cañada Hidalgo. ¿Para qué? Sí. Para Sonido Denver Latino. Esta noche Virgencita de Guadalupe, Virgencita Morenita, te pido que protejas a toda mi organización. K19, El Moreno, Chavo el Travieso, Muñeco, Valqueringas, Pulga, Raciel el Sorullo, Pulgues y todos los que faltaron. Organización K19. Nos encontráramos tú y yo. ¿Cómo se llama? Ándale unos violines para la Pasa y el Gus. Unos violines para la Pasa y el Gus. ¡Sale! Ándale, Pablito. Sonido Montecarlo.
Con sentimiento. ¿Quién toca? Dime si es verdad. Las fechas se hacen cortas para recapacitar. Se escuchan mil latidos. ¡Vámonos, Riquis! Hasta la inmensidad. Me muestras el camino hacia mi libertad. Con sentimiento. Pa'l Yuyo y sus amores. No me sueltes, por favor. Quédate aquí. Ahí está para el Rafa. Fue cosa del destino. Para la fábrica, donde no sale nada. Nos encontráramos tú y yo. ¿Cómo se llama? Sí, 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 sí. Quédate. Quédate. Quédate, chamaca. Ándale pa'l Kikis. Que quiere sus violines. Violines pa'l Kikis. Riquis. Vámonos, bonito. Último cachondo. Se va. Viene lo que me gusta. Violines. Sabroso. Violines. Agoniza. Se va. Mambey para ti. De Tula Hidalgo. Con sentimiento. Sí. Desde Tula Hidalgo, Aldo la voz. FS Producciones. Relájate conmigo, mami, yo sé bien lo que te digo. Bueno, pues, señores, El tiempo que te sigo. hasta ahí nada más.